Ayɣer i lejruḥ-iw terɛa? Ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ. Seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d akk Rebbi tlufa. Di ddunit-agi m leɣrur. Am win meɛreqen isenyan. Anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka. Tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa. Ggugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ggugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa. Tewwim taḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa. Anef ad yesserwet umcum. Ad ifares kan taḍsa. Skud mazal tagnit tdum. Skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ. Seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Kahina, azul fell-am. Azul. Axir fell-awen. Akken kan i lliɣ tedduɣ s axxam, ad s-ččeɣ ttewṣaya i yemma. Ɣef wacu? Ara ttheggiɣ ussan-agi un exposé, donc ur zmireɣ ara ad d-aseɣ ad kem-ɛiwneɣ. Tebɣiḍ ad k-ɛiwneɣ? Mačči ɣef annect-agi i m-d-heddreɣ. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ d akken ssmana-agi ur zmireɣ ara ad d-aseɣ. Akken i k-yehwa. Rnu ddurt ur yewwi ur yerri. Tettalaseḍ fell-i, ad am-t-id-ɛerḍeɣ. Ulac uɣilif. Amek, les études-inem, ça va, ça avance? Ça avance kan, tlaq-d aselmad. Ahat ur yettburruf ara fiḥel ma cufeɣ amudandu. D tidet i k-d-nniɣ, qbel-itt neɣ eǧǧ-itt. Wellah ar tu es fait pour. Tanemmirt, tanemmirt-im s tussda. Tessurfeḍ-iyi-d s uportable-iw? Ih, akka, ula nekk ad ɛeddiɣ. Salut, bye bye. Ad tḥader iman-im. Allô? Azul fell-ak a Mass Ɣilas. D aportable n gma, wwiɣ-t-id yid-i. Ihi ruḥ, ruḥ, akken qeḍɛeɣ. Meɛna les tickets awi-ten-id merra, ha? Ah, d'accord. Aya, ttḥadar iman-ik a Mass Ɣilas, aql-iyi. Ṣaḥa. Azul a Nna Wrida. Azul a Nabil. Azul. Azul a yyi. Axir a yelli. Teffɣeḍ zik ass-agi. Acu akka tettwaliḍ? Aql-i ttḥewwiseɣ illa d-ufiɣ ayen ibanen. Iḥeqqa, mlaleɣ-d Nna Wrida di la cage d'escalier. Nettat d Nabil. Tewwi yiwet tbalizt annect-ilatt. Yerna nniɣ-as ɛla xir ur d-terri ara. Tewwi tabalizt? Acu akka ssawleɣ? Nnaɣ a yelli, tiyita i tečča Nna Wrida, d tiyita meqqren. Acu n tiyita? Yexsi tilifun-is. Acu n tiyita a yyi? Nna Wrida, argaz-is yesɛa tameṭṭut nniḍen. Dda Mennad? Amek iɛawed zzwaǧ? Ala a yelli, iɛawed ara. D tameṭṭut-nni i yesɛa d tamezwarut. Amek teqbel Nna Wrida ad d-yernu tis snat fell-as? Dagi i yella uɣbel a yelli. Di snat yid-sent d iseggasen-agi ur ẓrint ara di snat. I wass-agi amek teẓra Nna Wrida? Tagi d taqsiṭ meqqren a Kahina. U tamacahut, ḥekkun-tt-id deg yiḍ mačči deg uzal a yelli. A yemma, yewwi-d Rebbi tagi d tamacahut n uzal. Kahina, nɛam, tagi d tamacahut n yiḍ. Si tura ma d ass d azekka, Massa Tinhinan ass-nni deg usensu, dinna ara ɣ-tishel taɛessast-is. Iḍ-agi ad tt-nefru yid-sen. U ma yesɛa zzher, d tuṭṭfa kan i teṭṭfen, ad ɣ-d-inin anda yella. Tessneḍ Ḥakim Ɣili xir-nneɣ. Kemm i yeẓran d acu yezmer ad t-yexdem. Mačči d amdan. Ur yesɛi ni ṛṛeḥma ni ccafaqa deg wul-is. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Yerbeḥ a ḥaḍarat. Anwa-k? Baba. Azul a baba. Ɛni truḥeḍ ɣer le voyage? Aql-iyi akken kan i d-wwḍeɣ. Ih, d tama-iw i tella. Yerbeḥ a baba. Acu ka m-d-yenna? Yenna-yi-d, i yemma, amek ihi? Yenna-as yemma ur testufa ara. Yemma. Ah, bon. Ad uɣaleɣ ameɛna s ccerṭ. D acu-t? Ccerṭ-iw d acu-t? Ilaq ad ẓreɣ akk d acu ay ixeddem. Ayen yesɛa d ayla-w, u ad ḍalleɣ akk ɣef wayen yesɛa. Limer d lebɣi waki a yemma, a yemma d lḥeqq-im, mačči aya d ccerṭ. Ah, yak ma yelli, ur tessineḍ ara tixidas imeqqranen ya. Ad timɣureḍ ad testɛelmeḍ. Am d-iniɣ, nekk ur tent-ssekraseɣ, ur tent-sfettiɣ. Qqimeɣ akka meẓẓiyeɣ. Iḥeqqa, yenna-yi-d Sifax ur d-ttaseɣ ara. Yesɛa yettheggi l'exposé. D acu yenna-yi-d am t-id-rattrapiɣ. Maɛlic a yelli. Acu ad d-tiniḍ a Kahina di Sifax? D aqcic lɛali a yelli, ha? Zeɛma ad d-mmektiɣ rattrapage-agi-ni. Wala d ticrar ur ttergigint. Ad rgigint neɣ qqim, ɣer yeshel a sidi. Meɛna ɣur-k akka yiwet ṭṭagla ara tesɛuḍ useggas. D ayagi ixuṣṣen. Ad k-iniɣ, wellah ar ɛyiɣ. Ɛyu neɣ qqim, ur tesɛiḍ ara ccɣel nniḍen. Ur ara weldi. Ḥqa, amxaṭer n imxaṭer deg ccirṭa. F imekli, anwa, d kečč neɣ d nettat? Ulac akk acu i k-ittruḥun ay argaz, ah? Wellah ar ttuɣ. Tettuḍ? Ixer akken, yerna i txellṣeḍ nekkini. Daɣen. Ayyan. I kečč? Taswiɛt ad k-d-ɛawdeɣ. Akka. Azul a Kamal. Azul. Ur nwiɣ ara k-id-afeɣ. Qqim. d lxir. Usiɣ-d ad mmeslayeɣ cwiṭ yid-k, ma ulac aɣilif. Tura ma yella ɣef Cehra, ulac acu ay d-tenniḍ fell-as. Ala, mačči ɣef Cehra. Bɣiɣ ad k-d-mmeslayeɣ ɣef yidrimen i k-d-yerḍel Dda Ziri. Idrimen? Wi k-d-yennan yerḍel-iyi-d idrimen? Annect-a medden akk ẓran-t a Kamal, mačči d ayen iffren. D ṣṣeḥ, yerḍel-iyi-d idrimen, meɛna rriɣ-as-ten. Atan teẓra Cehra. Mačči akka i d-tenna Cehra, tenna-d ur s-ten-terriḍ ara. Awa, teẓra. I nettat acu tt-iṭṭfen ar ass-a i wakken ad k-d-tini? Neɣ armi nennuɣ? Ma fehmeɣ lehdur-ik, tebɣiḍ ad ten-tnekreḍ? Ma bɣiɣ nekreɣ, nekreɣ tikerkas n Cehra. Akked Ɛmer akka i d-Ɛmer, tebɣa ad terr ttar deg-i. Ala a Kamal, mačči d asimar u mačči d ttar. Ula d kečč atan ur tenkireḍ ara areṭṭal-agi. Ɣur-k ad tettuḍ yenna-yi-d Dda Ziri uqbel ad ixdem l'accident. D ayen kan ur sɛiɣ ara ttbut i s ara k-id-qableɣ ass-a. Teẓriḍ, gar-i d gar-as ur teqqim duru, rriɣ-as akk idrimen-is. Uma yella kra les preuves tesɛiḍ, sers-iten-id. Sel-iyi-d a Kamal. Idrimen-agi ad ten-id-terreḍ. Neɣ atan ma yella wacu yellan yid-k, ddnub i yiri-k. Atan ma kečč i yeṭṭfen igenni, ɣas bru-yas-d ar lqaɛa. Ma ulac ur stufaɣ ara i lehdur. Nekk awal nniɣ-t-id. Ur k-tt-tesliḍ. Allô? Tehwa-yam ta? Acu? Sérieusement, akka tettdessiniḍ tijeǧǧigin, teqqar-iyi ma teɛǧeb-am. Ini-d kan d acu i kem-yuɣen. Giɣ-am tamawt ussan-agi-nni, tezgiḍ tqellqeḍ. Sɛiɣ d acu i yi-yuɣen. Sûr. Ziɣ bac kan ur tezmireḍ ad teffreḍ fell-i. Yettban-d akka deg wallen-im. Acu d-yettbanen deg wallen? Ayen akken i teffreḍ. Ur tesɛiḍ d acu ffreɣ fell-am a Tamila, ur teẓriḍ. Ihi dɣa d nekk i yedrewcen dayen. A Ḥewwa. Naɛam a Tamila. S'il te plaît, efk-iyi-d leɛnaya-m apolycope. Anwa? Win ara analyse numérique. Ah, d'accord, ṣaḥit, axdem-as photocopie. Ah, i ticki ad d-truḥeḍ ɣer lkur? Eh, bien sûr. Ah. Ad nemlil mala. Atan dadda n Sifax. Ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ. Ad ẓreɣ anda yewweḍ uxeddim-nni-nneɣ, yak? Iban akka ara yi-d-tiniḍ. Ad awiɣ ṣṣak-iw. Ad d-qqleɣ. Sifax. Azul a Sirta. Azul. Ça va? Ça va? Lḥemdullah. Ass-a akka d-ḥlelli. Dahi neqqim. Ur ɣ-d-twalaḍ ara ɛni? Wala, ma walaɣ-k-in, surfemt-iyi. Ah, ihi. Tuɣaleḍ-d ar imekli-nni, tkellxeḍ-iyi. Leɛnaya-m wi tsemḥeḍ. Yeɣli-yi-d yiwen ccɣel à la dernière minute. Rnu, am akken teẓriḍ ur sɛiɣ ara portable am d-ssawleɣ. Maɛlic. I l'exposé-nni anda yewweḍ? Di lehna deg yiḍ-agi ad t-kfuɣ. Ncallah. Sɛiɣ yiwet n lḥaǧa ad k-tt-id-fkeɣ. Voilà. D acu-t akka wagi? Mi tewwḍeḍ s axxam, lli-t, ah? D'accord. Sûr. Promis. Promis. D'accord. Akken kan ad uɣaleɣ ɣer tmila. Merci beaucoup. Bye bye. Ṣaḥit a Sirta. Ɣiwel! Ɛmiruc yeẓra d acu ara yeḍrun sdeffir uḥwaṣ n yesli-nni. Yessentel aqerruy-is. Nufa-ten akk din. Alli s lemna ameqqran akken i s-teqqareḍ, inesser-aɣ. Ad as-tiniḍ yeẓra akken ad s-nettheggi. Ur nefrin ara tallit deg ucu ara s-neẓdem. Lukan i nerna nerǧa ciṭ. Nenna-yas ad nsellek isli-nni. Ay uɣel ur nsellek ara. Imi ur d-neṭṭif ara akk Ḥakim Ɣili, amzun ur nexdim acemmek. Ad d-yas wass-is. Ayen yesbaten, akken ma llan nnan-d ulac i neẓra ɣef Tinhinan. Nekk ẓriɣ ẓran aṭas. Tuṣṣra kan i tteṣṣren. Nekk ad d-iniɣ, ayen akk i d-qqaren akk fell-as, ad d-iniɣ aṭas fell-asen. Lukan ad iẓer Ḥakim Ɣili, ur sen-yettsamaḥ ara. Xas i d-yellan akk i d-yellan gar-asen, akka i k-nnan ak zik. Uccen ur ttmeččan ara bugar-asen. Anwa wagi? Alo. Azul a Kamal. Ha? Tzemreḍ ad d-tiniḍ tura i d-kkreɣ. Waqila ula d keččini, kif kif. Ala, aql-i deg uxxam. Zeɛma ara d-ssewwayeɣ ayefki. Amek? Wrida. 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 Akka i s-yenna winna. A bu snat yiwet ad ak-tebru. Nekkini brant-iyi snat. Ara tettaḍsaḍ. Meḥsub keččini tettuḍ iman-ik. Ulac acu k-izeglen. Meqqar akka atan sɛiɣ axxam. I keččini, aql-ak ccɣel n wuccen. Nɛerḍ netta, atan ɛerqent-iyi akk ass-agi akk. Tura, akka d zzher, akka d zzher, akka d zzher. Ah, ya Rebbi, ya Rebbi. Ata tura zzher am wagi. Ma tɛawed-as. Ini-yi-d, ɣef leḥsab-im, anwa i izemren ad yili d baba-s n Tinhinan? Akken i k-d-nniɣ, cukkteɣ akken i yezmer ad yili d Racid Ɣili, i yezmer ad yili d yiwen seg watmaten n Safir. Atmaten-is, d acu kem-yeǧǧan tcukkeḍ yiwen deg-sen d baba-s? D l'atelier akken i cerken. Akken kan fetḥen tiwwura-is, ur ɛeṭṭlen ara ɛawden medlen-tent. Racid Ɣili iserwel adossier n tlalit-ines si sbiṭar. Ziri Safir yewwi-tt-id i wakken ad tt-iṛebbi. Tameṭṭut n Rabaḥ tessuṭṭeḍ-itt. Amek nnuɣen bḍan, umbeɛd uɣalen cerken, nekkini ur fhimeɣ ara. D Racid Ɣili d Ziri. Ama Rabaḥ, ma yella yella, nebɛid kan. Ahat d annect-agi i ten-yeǧǧan. Mi akken ferqen, Ziri yewwi la villa-nni weḥd-s. Ayen akka teqqimeḍ weḥd-m, a mademoiselle? Azul. Aql-iyi qqareɣ, sɛiɣ la révision. D'accord. De toute façon, amer mdihwa n truḥeḍ. Ihi, kan i neqqim. Xas ur n-twalaḍ ara, ad nesleḍ. Tura ad n-ɛeddiɣ, mi fukeɣ la révision ad n-ɛeddiɣ. D'accord. Ini-d kan, l'histoire n uportable, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Cadeau. Fhimeɣ ara. Ayen ɛni ur tḥemmleḍ ara les cadeaux? Si, si, j'ai rien dit. Mais de toute façon, tkecmeḍ ciṭ iṣurdiyen. Ad d-aɣeɣ yiwen, ad t-id-ɣermeɣ. Ah, yaxi nniɣ-ak cadeau. D'accord, j'ai rien dit. D'ailleurs, sya ad nessawel s uportable-nni, la chère s uportable-nni. On est quitte. Dayen. Lliɣ ṭṭseɣ. D'accord. De toute façon, mi tekfiḍ, ad n-tafeḍ dihin akken. Ok? Ok. Et moi, c'est pour le cadeau. Y a pas de souci. Tanemmirt a Sirta. Bye bye. Ttḥadar iman-im. Ruḥ a Sumud, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ayɣer ad taḍsaḍ? Acimi ad taḍsaḍ? Ur umineɣ ad d-taseḍ ass-agi. Kečč i yi-d-yennan. Aṭas n tallit i leqraya, ciṭuḥ i nekkini, d acu i xedmeɣ? Ad s-tiniḍ aseggas-agi ur kem-ẓriɣ ara. Ass-agi mi d-iṣun tilifun walaɣ d kemmini, mmuteɣ si lferḥ. Ṣaḥ, yeḥreṣ lbak. Lameɛna, ḥemmleɣ ad iliɣ yid-k. Ṣaḥ, ṣaḥ kan. Ya. Ussan-agi ilaq ad d-tafeḍ abɛaḍ n tmeddiyin, ad nḥewwes bien bien. Acu kan ad nesbeɛd syagi. Acu ndewwar kan dagi. Ad waliɣ, ad xemmeɣ. Amek daɣen ilaq ad s-txemmeḍ daɣen i wagi? Azekka ulamek, ass n azekka ad ffɣeɣ ɣef 12. Ass n azekka. Ncallah ya Rebbi, nṣebbu kan. Malik. Xir ma ulac. Xir ma ulac. Arwaḥ. Ah, bien. Wali, ya. Ah, kečč a Faisal. Tanemmirt-ik. Yak truḥeḍ-d s leḥder. Ulac wi k-id-itebɛen. Ulac wi yessnen amkan-agi. Yerna nekkini, d acu i wakken ay yi-tebɛen? Nniɣ-ak-d kečč ḥader. Yak tewwiḍ-iyi-d akk ayen ɣef i k-weṣṣaɣ. Wwiɣ-ak-d kullec. Yerna sseddaɣ-ak-d même kra n tɣawsiwin, ẓriɣ ad tent-teḥwiǧeḍ. Ẓriɣ tḥerceḍ, wa ttekleɣ fell-ak. Amek ihi? Yella kra ara ɣ-d-teḥkuḍ? Nekk ak-d-yeḥkun. D kečč i d ilelli. Aql-ik ad tettcaliḍ akk di temdint. Uma nekk aql-ik teẓriḍ lḥala-inu. Mačči d nekk ara k-d-yefken ayen yellan d ajdid. Nniɣ-ak widak-nni ṭṭfen-ten yakk. Cwi kan mačči yid-sen i lliɣ ass-nni. Tili ula d nekk ad dduɣ kan akken yid-sen. I kečč ɛni acu txedmeḍ? Yak kečč texḍiḍ. Ini-yi, yella kra isali yellan ɣef Tinhinan? Ulac. Ɛerḍeɣ ad ssiwleɣ ɣer wuṭṭun n tilifun, ugiɣ ad tt-id-ṭṭfeɣ. Cukkeɣ tbeddel-it. Ad tt-id-afeɣ ya lukan ad teqqim di ddunit yiwwas. Annect-nni akk i s-txedmeḍ mazal-ik ad tuɣaleḍ ɣur-s? Tessneḍ-iyi ma d-rreɣ yiwen gar wallen-iw. Ɛeslama. A sseɛd-iw a win d-yuɣalen. Anwa i kem-yennan belli uɣaleɣ-d? Ɛeddaɣ-d walaɣ-d iceṭṭiḍen fsan deg ubalkun. Rewleɣ a tamexluqt, tettuḍ ccher-agi seg wasmi truḥeḍ syagi. Susem-iyi kan. Rewleɣ ɣef lhemm, ɣliɣ-d ar tewwurt-is. Acu-t akka yellan daɣen-nni? Qqaren, axir akbal d ukmac, wala ddel deg yimcac. Neɣ a weltma, ccɣel lemtel ur t-fhimeɣ ara, ḥku-d. Iyyan, iyyan, ad nɛeddi s aṣalu, ad m-id-sfehmeɣ, mačči dagi ad nbedd. Ɛeddi ḥku-yi-d imala. Kcem, kcem. Ay, ay, ḥku-yi-d kan ihi, kemmel awal-im. Wellah a weltma, axir-iyi tixidas tkerkas n Mennad wala tilawin n watmaten. Acu kem-xedment daɣen tilawin n watmaten-im? Rniɣ gliɣ ula s Nabil meskin, ḥebseɣ-as leqraya-s. Wellah ar meskin armi ma xemmeɣ fell-as. Ihi ini tḥemd Rebbi, aɣbel-agi-inem ur d-iɣli ara di lawan les examens-ines. Wellah ar as-tiniḍ d tilfatin, mačči d tilawin. Ttɛassant-iyi f kullec. Ḥettbent-iyi ula d tileqmatin. Sakin ur m-skiddibeɣ ara, segmi yi-n-isawel Mennad, nusa-d kan di lawan-is, dɣa uɣaleɣ-d ar dagi. Tesɛiḍ lḥeqq, d axemmem kan i kem-inefɛen. Meɛna daɣen tilawin n watmaten-im, bla lemzeyyat-nsent, ur tettu ara ula d kemm a weltma s axxam n baba-m i truḥeḍ. Wah. Atmaten-iw wellah ma ẓran Ḥemza anda yenza. Ma d axxam, d axxam-nsen, mačči d axxam n baba. Ayɣer d axxam-nsen? Ayɣer winna mačči d axxam-nwen? Ur tesɛim ara di tmurt axxam? D win ihudden, sakin bnan wa ɣef wa. Safi teqqar ara hudden axxam n lejdud. Ih, lukan yella uxemmem, xemmem di tazwara. D ass-agi ad ruḥeɣ s axxam n baba, ur ttarraɣ ara akk azal i tlawin n watmaten. Maɛlic, ahan tesɛiḍ axxam-im, d axxam-im i kem-inefɛen, muqel ar mmi-m. Ay, akka kkreɣ ad ɛeddiɣ. Sani, aǧu tura ad d-awiɣ afenǧal n lqahwa. Lqahwa ara s-nniḍen, mačči n wass-agi. Hay. Anef-as. Ɛeddi. Hay. Ur ttxemmim ara, ad d-awḍeɣ ad kem-id-sfeqdeɣ, ha? Saḥit. Haya, bye bye. Ad d-awḍeɣ ad kem-id-sfeqdeɣ. Saḥit a weltma. Ansuf yes-k a Kamal. Acu akka umkan-agi? Anda akka teddiḍ acḥal ur d-tbaneḍ ara? Acu akka k-yeḍran a Ḥakim? Ur tessawleḍ ara mi d iḍelli. Acu yeḍran? Ɛni ur tesliḍ ara? Aggur-nni iɛeddan ṭṭfen akk imeddukal-iw ar lḥebs. Ih, ma wwin imeddukal-ik, ma la kra i k-d-nnan i keččini, nker-iten, ini-as ur ten-ssineɣ ara. Tɣelṭeḍ d ayen isehlen. Ay ufan tameẓyant-nni ɣur-i deg uxxam. Aya kan ad tnekreḍ. Ihi terwi fell-ak. I tura amek ara txedmeḍ? Nekni ɣas sɛeddaɣ kra n wussan dagi, imiren ad ẓreɣ amek. Ih, qqim da, syenna ad k-d-nadiɣ anda ara tiliḍ. Nekk ihi ttekleɣ fell-ak a Kamal. Kečč i sɛiɣ d ameddakel. Ha tura ilaq ad s-d-naf tifrat i ubaxix-agi-inek. Tifrat? Tifrat ɛni mala sserwaleɣ iman-iw ɣef yemdanen? Ha? Uɣaleɣ am wuccen ala deg yiḍ i leḥḥuɣ. Ha tura ur tqelliq ara. Ssentel aqerruy-ik da. Syin akkin, mi tettwattu cwiya taluft, tzemreḍ ad teffɣeḍ. Teẓriḍ a Kamal, lliɣ di littseɛ, uɣaleɣ di ṭṭiq. Ad yili wannect-agi, yakk tiyemmatin urkul ad testafid, ad dhunt ciṭuḥ deg yiman-nsent, ukan ad xedment addal. Ncallah. Zahra, lwazn n lmizan 52 akked lmizan lmeftuḥa, yeɛni sin lmizanat i yetturar i temzizzlin, lmunafasat open, lmeftuḥ, akked lmizan n 52, kan Allah ibarek, deg waddal n lhandball. Dagi telliḍ. Amer ẓriɣ ad k-id-afeɣ dagi, ur ttruḥuɣ ara. Tenɣa-yi tsusmi. Imumek. Mumek! Ha? Ad k-nɣeɣ, imumek. Ur k-ḥwaǧeɣ ara dagi. Ha? Mumek. Ha? Ẓer amek ad twaliḍ. Ha? Imumek. Acu k-yuɣen? Acu k-yuɣen? Serreḥ-as! Selfa! Kerheɣ-t! Acu k-yuɣen a Kamal? Mačči d Kamal i d-ikecmen ṣṣbeḥ-a i d win tura. D kunwi ur nelli ara normal. Mačči d nekk. D ayen tselbeḍ. Acu k-ixdem meskin mi t-txenqeḍ akka? Yenɣa-yi s uberren. Ɛyiɣ deg-s. Ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ, ruḥ. Aql-i ad ruḥeɣ. Ruḥ, awer d-tuɣaleḍ. كرة اليد، handball، ddabex ufus a Zahra, ddabex ufus, takurt ufus, akka s-qqaren akka ṭawes. Timlilit n ddurt. D anwa? D Tinhinan. Aslama, aslama, si weltma taɛzizt. Cedhaɣ-kem aṭas, aṭas. Ula d nekk cedhaɣ-kem. Aslama-inem. Yemma taɛzizt-iw i yecbeḥ memma ɛzizen. A lferḥ-iw, a sseɛd-iw, ass-agi tuɣaleḍ ɣer lakul-ik. Wissen amek afeɣ imeddukal-iw, cedhaɣ-ten. Meɛna a mmi, ɣur-k ansi tettazzaleḍ, lɛeb kan s leɛqel-ik. Aha tura, ini-yi-d, acu tebɣiḍ ad ak-d-heggiɣ i yimekli? Ah, faqeɣ-ak a yiwen ubandi. Ẓriɣ d acu i tḥemmleḍ. Maɛlic. Aha tura. Ruḥ a mmi ɛzizen, ruḥ. Ur k-ad ifat fell-ak lḥal. Yak. I tura lukan ad d-nuɣal ar wayen akken i d-nenna zgelli-nni. Tefriḍ-tt d ṛṛay-im, neɣ mazal? A mačči d tugin i yugiɣ. Lukan ad d-afeɣ win ad t-yerẓen tirẓi ur njebber ur qqareɣ ara xaṭi. I d acu, kemmel awal-im, acu m-d-yeɛǧiben ara ɛni deg wayen i bɣiɣ ad xedmeɣ? Mačči d annect-nni. Kamal yewɛer. Ur yeshil ara, yerna mačči d win yettḥezziben. Ugadeɣ lukan ad am-ifaq, ur ẓriɣ d acu ara yexdem deg-m. Kemmini, ayen yellan deg-m gar lɛumam. Fell-i tugadeḍ? Teẓriḍ, tixidas d tkerkas i lemdeɣ ɣer Ḥakim d terbaɛt-is, ur s-d-issaweḍ ara Mass Kamal. Awah. Akken kan tekfa tnifift ideg i d-tɛeddaḍ, tebɣiḍ ad tegreḍ iman-im di tbuciḍant. Ay, Zahra, mɛuqqaɣ d irgazen ur yesɛan ara ul. Eǧǧ-iyi ad xedmeɣ akken bɣiɣ. Aql-ikem tessewhmeḍ-iyi a Tinhinan. Qrib ur kem-in-ɛqileɣ ara. Nekk Tinhinan i ssneɣ d taḥnint, ur tezmir ara ad tḍurru lukan d aweṭṭuf. Zik, d tiḥercewt n ddunit i yi-rran akkagi. A Tinhinan, ẓriɣ belli mačči d menwala i telliḍ, pharmacienne, plus une licence en psychologie. Imeɛna, tamsalt-nneɣ ur tcudd ara ɣer leqraya, yerna Kamal mačči d lehlak i yehlek i wakken ad t-tesseḥluḍ. Anwa m-yennan ad t-sseḥluɣ neɣ ad t-dawiɣ? Nniɣ-am bɣiɣ ad t-ḍewreɣ am txatemt deg ufus-iw, am d-rreɣ akk ayen i m-yečča i kemm akked Dda Ziri. Imeɛna atan ur tessineḍ ara amek ad txedmeḍ akk annect-a? Mass Kamal, ilaq-as ciṭ n zzin akked ciṭ n wawal aẓidan. D aya. Atan nniɣ-am ur yeshil ara wannect-agi tebɣiḍ ad txedmeḍ. Win ixedmen kra ad t-yaf.